Oboroso bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omorigereria na ogosemeria kwane buna kwabeire kogotwara oborigereria bore obuya kegima na ebiro binde naende ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya Nkomanye naria abere kagwateka korwa chingongo chionsi enye chi'ense. Inche nkorokwa Kerubo Frida, nigo tokobwatia nere Barnabas Ondari, Misef, Kelvin Mogoi naboigo Deborah Kerubo ase okoenekia buna chibicha na eriogi riagoikera asore ase enchera ya bene. Korende tosika tonyegera koirana nde ase ekeege kere bosio erinde ngomanyie amange. Omosae oyomo nigo asambwa goika ogokwa magega y'okomotachera inse ng'ina moke na magega yaye komoita ime y'ekenyoro kia Igorera eward ya Bombaba ime y'ebunge ya Bomachoge Borabu ekaunti ya Kisii. Gokwana nabanyakenyoro nigo borokia oborero bwabo, kobwatikana nemechando babeire bagoetera ase amagoko y'omokagerwa oyo. Omorikito Dominic Onderi noroboti rwa ase oboime. Omosae oyomo bw'emiaka ya egatu nigo anyara koba ogosambwa nabanyakenyoro, ababwate obororo obonge magega yaye komotachera inse ng'ina moke goika ogokwa, Mia ekenyoro kia igoro era kegotoka ase ewodi ya Bombabe obuge amo chiagobora bw'ekaunti ya Kisii. Ekero twanyora esimi ng'a korera tibonkirwe okure, igo naminyokire ne epigipigi nabeire ne riyianda rinene, kegori eke egeke togesaberanie kere bogeka, Nyasae akonye abana aba, Nonya nabakenyoro eke bare ne riyianda rinene ekero naikire oo nigo nasinyirwe. Gaki abanto baminto twarerire, gaki abang'ina mwakure bono gaki, gaki omong'ina orenge gouta atarari kende, gaki Nyasae tiga amotimokie. Ekero atigire omogaka magega ne riyianda rinene gaki tiga tosabere enka eye, gaki ekenyoro eke tiga kiagachwe nabagambi b'enka eye gaki. Kone kiekora ekeiga nigo baba nakinyora babwate obororo obonge banyare koba bagoesokia, ase banyare koba bagoteba ng'a nigo omokagera oyo anyare koba okobachanda ase amatuko amange, ase amatuko a bwango iga anyare koba okomoaka omong'ina oyomo omoro, na komomiza ase okoboko. Ase egisa eke kiabeire omong'ina ang'entirwe bono mambia, na omwana o ise moke, omomura omwabo. Nabo twachandekire twarerire, omwana oyo nomwana ochandete ekenyoro eke amatuko amange. Abagambi baito nao bara chiripoti chiaye chire mpaka ofisi y'omogambi, ebinto akoiba korwa ekenyoro nao bire polisi magena, lakini monto oyo okofuatiria chusi iga agenda ase omong'ina okorokwa Rosi, akamobutora okoboko, na Rosi namoagete ebeti okoboko. Korwa iga agwo, ekero aire eripoti magena, step teiyo yategetigwe ekero namanye nomwaribu. Korwa iga agwo ekero acha rero mambia omong'ina agochia koyia egetugi achie goutera, noo amonyore na komobuna ebigoti, na gwansa komokorera amang'ana y'obonyaka, mpaka ekero agochia komobwatoka onyora ng'a osirire. Bono nigo abanyakenyoro basabire abanyanyimbo korwa ase egeteseni ki'amagena komenta oborendi ase aya iga. Magega yabarabwo goteba ng'a nigo banyare koba bagoaka chindipoti chinyinge gochia ase egeteseni eke iga, ase batanya korora amachibu kobwatekana nebikore bi'omokagera oyo iga. Boigo nigo abanyakenyoro banyare koba bagosaba banyare koba bakobwatesia abanyanyimbo ase okoreta omorembe ase ebinyoro biabo, Kobwatekana nigo abange bakonya koba bakong'usa mega ekero bakorangerigwa koreta emerembe ase emekutano yabo. Naminyokire sana, nachire ko nakangokonya nonye na ebinto bionsi bierete birigisete, lakini rende egento buna omogaka oyo akwane orwa, abagaka ba ekenyoro eke mbasiereretie ebinto ebinge, amang'ana akorekanire aa, nkoigwa inde ase ende. Chikaseni chiane nchiri kogamba amang'ana tari kogamba kenyoro eke, abagaka batemire kogamba amang'ana aa, abanto mbari kobabwatesia. Bono ekero mokonya gotiga amang'ana abeire bono abeire ensase yabeire omorero. Abanto bonsi nigo banyare koba gose banyare koba bagokwanera ekegori ki'ogokina nabo niga banyare koba bagotwara chimbu chingiya mono ase abaibori babo. na abanto bonsi ase ekenyoro. Naki toichanete, tokonye abagambi, minto kure abagaka na abang'ina, uuwi! Yare gokinyanga amatiebo onyesariri. Abanyanyimbo korwa ase egetaseni kia Kenya nigo banyare koba bagoikerana ase aya iga, na korusia omobere bw'omosacha oyo iga amo noyo bw'omong'ina oyo iga, na kobakoba gochia ase engendu. Koripotera egetaseni kia namba emo gi'Ensoko TV koruga iga ase ekenyoro kia igoro ere kogotoka iga iga ase ewodi ya Bombaba, ebunge ya Machagoro bw'ecounty ya Kisii. Erieta riane Dominic Onderi Nyabuto. Ababwatani b'ekiama gia Jubilee nigo bakorire omoyega bw'okoigora abisi yabo ase ensemo ya Tumbe, ward ya Manga, Kitutu Masabi, ekaunti ya Nyamira. Abarai ao baria bakorigia oborai goetera ekiama ekio nigo baire ribaga na koboria abanto b'erikie koba abanachama ase ekiama ekio bagosanga n'Ensoko TV omogaso orero. Nigo batebirie eki negetambokero gi'okoira obokoreri bwa Jubilee baka inse ase omwananchi, naboigo gosoigeta emeroberio ya Jubilee buna agotomanyia omoriki oito Vincent Monda. Ase omoyega oyio mbaikerane aroro abobwatani baria bakorigia oborai korwa ase ekiama kia Jubilee buna Cliff Ogwora, Alice Chae, Mary Omigiro, omonyakerogo bw'echama ya Jubilee korwa ekaunti ya Nyamira Daktari Alice Kumenda amo nabarai bande korwa chingongo ao ao ime y'ekaunti ya Nyamira. Abarai abwo nigo bairaneirie buya gochia ase abanto bonsi, ase okoenekia buna omoyega oyio oikeranire, abwo naende ase basegetire abanainchi beriike koba abanachama ase ekiama ekio. Ngwaka buya ase omogetutu amo nomonyamira ase emeremo eye mwakorire emiya, gohakikisha ng'a mwaikire aiga tombe ase okoigora obisi eyio egocha korenta obokoreri gochia ase abanainchi ang'e. Egekogera konyora nigo mokoboria ng'a ng'ai tokogenda, ng'ai tokomanya amang'ana igoro y'eparty ya Jubilee. Lakini gochakera rituko eri iga ria rero, mwamanyire ng'a twatwarire obisi aiga ime Kitutu Masaba ase echiro ekorokwo Tombe Market. Igo bono kende gionsi oratake gokomanya igoro y'eparty ya Jubilee nogocha iga iga erinde omanye. Naende totagete abanto berike ase ekiama eke iga ase obonge. Egekogera ekero twabeire abange nari togocha koeneki ng'a twaeire oyominto Fred Okengo Matiang'i chikura chiria chiganeiri egere abe the President of the Republic of Kenya. Omwanasiasa omoke korwa ewodi ya Manga Stephen Atinda nigo eraire ribaga na koboria ekegori egeke na barobwo mbatigwe isiko ase esegi y'okomobwatisia Doctor Fred Matiang'i. Egento ndanyare koboria abasae baminto, magega iga iga ntwanyarete kobwata chikura, baria motanyarete kobwata chikura nainwe mosoke mobwate chikura, erinde gochia gosiaria 2027, omwana oito okorokwa Daktari Fred Okengo Matiang'i tonyare komoa chikura echi iga, erinde anyare kogorora ense yaito. Egati y'abarai baria baikerana iga abwo, naende bakorigia oborai ao ao goetera echama eyio, nigo baorokirie omogoko obo ase okoigorerwa abisi eyio. Korokwa Raeli Bochaberi Nyaribo, na inche nagokire ase ogocha aiga tombe togocha koigora ofisi yaito ya Jubilee, ase engencho Jubilee nero toroche erache gotokonya chingaki chire motu. Abanto baminto abagusii mwensi ase mwabeta, otore nomogoko rituko ria rero, yaigoirwe obisi etana koigorwa gesa. Ofisi yarorekanire enene ya Jubili. Nkorokwa Abigail Ochanda korwa Manga Ward, epolling station Nikobe. Nigo ngoteba narorire ng'a nomogoko omonene ase eng'encho omwana ominto Matiang'i achire koigora ofisi enene. Tiarenge kawaida toegwe ofisi iga iga tombe, lakini ase eng'encho y'amabera amange abwate na gotochari, otoire ofisi. Bakorua ogochika kwabo kw'abeene, nigo baboorire abagusii bonsi basiire eganga ya Doctor Fred Matiang'i ase okorigia oborai obonene bw'ense. Inee nigo nkorokwa Veronica Nyaboke Nyambweke korwa Township Ward ase ekenyoro kia Bundu. Abagusii baminto nkobasaba iga, tokwerese omong'ana oito okorokwa na Fred Okeng'o Matiang'i. Rigereria buna twachandekire omonto agochicha otong'aina gento gete gento gete orimera. Ogacha ebesa. Rigereria bono iga aya nkorinera egari korwa Nyamira mpaka Bosongo chisiringi chimia isano emo kogenda na gocha. Igo nare gosaba omogusii asare, kera oyomo nonya oria obwate otabwati enda, obwate endamwamu atige, ekiagera omwana oyo noyoito. Aggrey Maranga nkore ward ya Kemera Kitutu Masaba nigo atebire, Egetambo keria kegiokoigora abisi ngechi kobwatania abagusii bonsi korwa chinsemo ao ao chia Kitutu Masaba. Kitutu Masaba nigo ebwate chiwodi isano na emo, isato Manga Sub-county na isato Masaba Sub-county. Koigora ofisi eye iga, igo totagete koba amo riboa erimo buna omogusii, totare amo nomwana oito. Engaki nenyinge, emiaka yachire emenge, totanya koba amo, totanya kong'usera amo buna egesaku. Abanachama abo bonsi baikerana iga abwo, nigo barorekanire komoakera ekoko na komoa amagoro Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'oborai obonene. Nonye nabo, Mary Omigiro, oyio ore neganga y'okorigia oborai bw'abasubati ime y'ecounty ya Nyamira, nigo eraborie abanto baye naki berikire chikura ase obonge. Abana mbare baria baito baikire emiaka 18, abande babwate ebibande, abande batabwati, nkobainyori ng'a okobwati chikura nkogendererete. Mobwate chikura juu gari baramochaye ng'a korwa gusii sobo irenga chikare aroro. Mobwate chikura naende mobe ang'e naende moregeste under Jubilee. Ekiama kia Jubilee nigo kegendete goaka egetambokero gi'okweroberia erio koenekia buna ngochorwa bare naende nkoira bare oborai ase obochori obonene obwo bore motwe ase omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ibere. Ensoko TV, Kitutu Masaba Ekaunti ya Nyamira, inche nkorokwa Vincent Monda. Chitariki emerongo ebere na etano na etato chi'omotienyi o gatano chia kera omwaka ne chitariki chi'okoinyora obochenu ase okorasa kw'abasubati. Abwatani aa rituko ria rero nigo besokia ase baikerania omoyega ase University ya Kisii naboigo koenana ebitambaa bi'obochenu. Nonya nabo nigo basegete abanyaroka gokora omokia erio gwekonya amatuko a bosio. Omanyete teri rahisi konyora abana aba bonsi pi, so twabwate stakeholders, twakwanete na actually we are a friend to the Girl Guide Kenya, rero tindi iga buna politician, today I'm here as a mother and as a sponsor to this program. So rero twaicha togakwana amo na Girl Guide bagatomobiliseria abana from different schools. Ekere tokore ki banyore ogosemigwa na abanyagitari bare iga iga and all the stakeholders about ogotumia sanitary pads. Ekia nogokumia sana buna abana abaiseke abange bakomisia esukuru ase eng'encho batabwati sanitary pads ekere bare on their special days. Eke negento kiabeire documented amatuko amange but there is no action that is being done. Bono inche buna nteneine nkoria ekerogo kia abang'ina. Igo ntagete kogenda mpaka ase ofisi y'omo CS, imokwanere, torore ntotachaka Kenya yonsi torachakere anka igaa, chisukuru chionsi pi, abana abaiseke baegwe sanitary pads free. Ekiagera sanitary pads nachire ebinto bire rahisi kabisa, I believe, koenana ase esukuru kobua kende gionsi. Actually this is a program nachakire, ntagete gokora every month if possible. Every school will see necharore egasi yaito because bono iga totogotwara chipartner na abanto na abange bare ready gokonya lakini mbabwati echannel ya ogokonya. Intwe tori gokora egasi eye for konyora ebenefit, it's not a profit making process, totagete all stakeholders baria bare willing, batagete omwana omoiseke asome. Abaeche ba partner naintwe togenderere every month and togoassure abanto ba Kisii county that ntori gochi gotiga gokora ebinto twachakire rero. Everyone, kwa majina naitwa Catherine Kemunto Amaya. Mimi ni Guide Commissioner wa Nyanza Region na Kisii County. Leo tuna furaha sana sababu tuko hapa Kisii University. Tuko na wasichana wengi kutoka Kisii nzima from different schools ambao wamekuja kusherekea menstrual hygiene, siku ya wasichana ya kuona damu. Na reason as to why we have started this in a very big way, it's because in Kisii County we have menstrual poverty in most of the regions back in the villages. So we really want to appreciate our partners who have worked with us. Chingaki echio boigo ensemo y'aba MC abasubati korwa ase ekaunti ya Kisii nigo omogaso orero bare obokonyi bw'ebitambaa bi'obochenu ase abana abanyaroka ase chibunge aa chingaki ense engima yarichengera rituko ri'obochenu ase abasubati bakorasa. Koreng'ana n'omosike Lilian Gor naboigo Dolphin Bwari okogania nkore aroro ase okobwaterana nababwatani aa erio gosiria obosoku chingaki chi'okorasa. Rituko ria rero etwateba etogocha gosherekea rituko rikorokwa World Men's Day. Twabeire togotarera chisukuru ao ao ase eng'encho ya okokwanera abana baito abanyaroka. Tokobakwanera on challenges bagotwara buna abana abanyaroka, egento gekorokwa period poverty abana mbare batanyare konyora nonye na esanitary pad. Nabo twacha gotarera rero erinde tokwane nabarabwo tobatebie igoro ya amasomo, tobatebie education nere important sana ase omwana omonyaroka, naende omwana omonyaroka nagwenerete koba empowered. Siku ya leo tumekuja kusherekea wasichana kuwakumbusha kuhusu usafi na kuwakumbusha umuhimu wa menstrual health hygiene. Tumefika katika hii shule ya Igorera siku hii ya leo tukapata wasichana na vijana ambao wako very responsible. Yes. Disciplined. Yes. Na wako focused. Yes. Na isipokuwa tu kuweza kuwa wasafi kimwili yao Yes. na pia wako wasafi hata kimasomo. Yes. Tumesema ficha yao iko kwa mikono yao. Uamuzi wao ndio utafanya siku ya kesho ikuwe ni ya maana. Hivyo sisi leo tumekuja kusherekea, vijana wote wamekubaliana kuwa menstrual health ni kitu ambayo iko common. Tumekuja tukaambiana period poverty haitakuwa katikati yetu anymore. Tumekuja tukajadiliana na tukasema ya kuwa msichana anapoenda katika siku zake za hedhi anafaa kupatiwa support ambayo inafaa. Wale watakuwa na uchungu wataweza kuona the, the nurse ama yule ambayo ako responsible, na wazazi haswa ni kazi yao kuhakikisha hizi sanitary towels na other items za kutumia kwa menstruation zinapatikana. Asante sana Samarita Nkoroko Lilian, Lilian Mocha. Ntagete ng'akere omweshimiwa Dolphin na omweshimiwa Lilian amo na ekiombe kia Young Christian Women Association mbuya mono ase eng'encho bachire twa- twanyare gosherekea rituko eri ria World Menstrual Hygiene Day amo. It's a great honor, in fact ekero mweshimiwa Lilian Gora ang'akerete esimi I could not believe because what our school was chosen to be one of the beneficiaries. Amayanda nigo abwate inse ase esukuru y'abanyaroka ya Utumishi egotoka ase ensemo ya Gilgil ekaunti ya Nakuru. Amaiga y'omorero ogotiboka obotuko bogokiera rero. Koreng'ana n'omowaziri bwe chisemi Julius Ogamba oyoikerana ase esukuru eyio nigo aenekia buna abanyaroka ikomi na batano na oyomo nigo basiria obogima ase abande emerongo etano na babere na kianda batigerwa chingoma chintindi Naboigo goikigwa ase nyagitari erinde koenyorera obogwenia, chingaki batano na babere baba bakoirwa goika ase ensemo ya Nairobi ase okoenekia buna nkonyora bare obogwenia. Nonya nabo nigo ogamba arue eng'ora gochia ase eamate eyio y'abakegosiria abamwabo. A sad day today that we woke up with the sad news of a fire incident at uh, this school, Utumishi uh, Senior School, where at about uh, 12:45 a.m. a fire broke out in one of the dorms on the second floor of that particular dorm. And the dorm is completely destroyed together with a lot of injuries to our learners. And unfortunately, we lost some of our learners in that incident. I'm going to give you those figures. Ladies and gentlemen, this particular school has a total girls population of 815 girls. At the time of the incident, the girls that were in school were 808. Seven of the girls were at home for various uh, reasons. Out of the 808 girls, 79 were injured and taken to the hospital. Uh, they were treated, and 71 of them were discharged. We have seven currently admitted, and one has been uh, picked by the parent from the hospital. Out of that number of 808, we have 16 fatalities whose identities will be identified. The process of accounting will be taking place with our investigators. It's an unfortunate uh, incident. At the time of the fire, responses were received of from our security agencies, and we'll be talking more about it, from STU, KDF, County Fire Brigade, and the Kenya Red Cross, among others. The response teams, of course, managed to put out the fire by about 3 a.m., but by then the damage had already been done. Investigations are ongoing, and there's a hotline number, number 1199, to which we'll be asking the parents to keep reporting, especially those who might have left with their kids when they came earlier. And that hotline number will also be available for counseling. Take this opportunity to pass, on behalf of the minister and myself, our condolences to the families and continue wishing those who are injured quick recovery. Chingaki echio boigo nigo omowaziri bw'oborendi bwa ime Kipchumba Murkomen aremia abaibori naboigo aborokigwa ase omobasokano oyo. Nigo aeneki obotuki gochakigwa erio komanya eki keirera omorero gotiboka ase esukuru eyio. Nonya nabo nigo aenekia goika egetambokero kia richiko keimokigwe ase onde bwensi oratoke na amamocho. To the families that lost their loved ones. We know that this is a very anxious moment. And even as we account for the 16 so far identified as having passed on, I want to ask the people of Kenya that together we stand with the families, the Utumishi Academy fraternity, and the rest of the family members who have lost their loved ones in prayer, in support. I ask everyone to be patient. We avoid speculation as to the cause of this tragedy. I also want to thank the multi-agency team of disaster response, starting from our county security team led by the county commissioner, the KDF team, the various formed up units, including ASTU, that came in very fast. As you very well know, most of the students who come to this school are children of our officers who serve in the National Police Service. And so as a ministry and as a family, we stand with everybody. Even as we release the parents whose children are still in school, which is the larger number, and who actually may not have been injured directly, we know that they will need a lot of support, psychosocial support. Also do everything to ensure that if there is anyone who was involved in causing this fire, that justice will be done so that your colleagues... that justice is done so that your colleagues who lost their lives and those who got injured may not be in vain. Even though we may never change the situation, we must be able to ensure that such a situation again should not happen on the part of those who caused culpability. Kwa hivyo nataka niwaambie ni poleni sana na Mungu awabariki. Ase ensemo y'ababwatani abo bakoamereria serikali korwa ase ekiama gia DCP nigo barwa eng'ora yabo na koganeria aborokigwa bande kogwena kwa bwango. Nigo baenekia ebikore buna ebio koenekigwa ase chisukuru ase aborokigwa babeire bagosiria obogima. Nigo bagania serikali koerera emeroberi babekire eri gokonya emebasokano buna eyo chingaki omorero oatekire. Morning, we've woken up the sad news of the fire tragedy at Utumishi Academy in Gilgil, Nakuru County. On behalf of the DCP party, on behalf of our supporters across the country and beyond, we send our heartfelt sympathies and condole with the families and parents who lost their loved ones. We pray for speedy recovery of the injured and those in hospitals. As the nation mourns, we strongly question the disaster preparedness in our country, especially in our boarding schools. We have lost too many students for a long time, ranging from St. Kizito in 1990s, Changuri Boys, Hillside and Russia Academy, and countless others. It is unfortunate that while the National Disaster Response Management Bill is stuck with the leadership of the National Assembly, our children continue to face danger in schools and Kenyans are still not spared. The recklessness of parliamentary leadership remains painful to Kenya. The function, the function of disaster response is treated as an afterthought by this administration, who carelessly moved to the incompetent Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, who cannot be reached while he is attending to his late night social calendars. We are adequately aware that the Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, was informed of the fire tragedy at 2 a.m. last night, but he could not marshal government machinery and drive a distance of 1.5 hours. The Cabinet Secretary is too big that he could not even drive. He chose to only fly and was waiting for the weather to clear up this morning. A cabinet secretary, a cabinet secretary who is an epitome of failure, Mr. Kipchumba Murkomen, must take personal responsibility in the loss of lives of the children who have lost their lives. If the same effort and energy used to recruit, deploy, and maintain political goons by Kipchumba Murkomen and Raymond Omolo was applied, disaster response management bill, the disaster management bill would have been applied, mitigation measures would have been implemented, and lives would have been saved. Moving into the future, we must put Kenya in a much better space in terms of disaster preparedness, disaster management and mitigation. Omorai bw'ense Dr William Ruto nigo rituko ria rero ara omoyega bw'amasabo ase omobagani oyomo ime y'omochie o Nairobi. Okwana nigo aeneke emeroberio y'ogoikerania obokoreri obuya ase nonye nabo aboria abarai ba gesiasa koenekia omorembe gosiwa obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na etano na ebere. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Omorai bw'ense William Ruto nigo arure enkwana yaye igoro ye chinkwana echi chigenderete chia one term two term ase aorokirie oboremu bwaye buna nigo abakenya barachie koenekia omorembe ase obochori bore bosio abwatebire nigo borachie koba bw'oboene na obwasioku ase aboririe ense eye eneke obotoereru. Between now and the next elections, we will drive the transformation of this country. And we are going to have elections. And they will be peaceful. And there will be no violence. And they will be free and fair. Kagokwana ase omoyega bw'amasabo ime y'ense oyio ariganigwa rituko ria rero ase omobogani oyomo aiga ase omochie o Nairobi, omorai bw'ense nigo atebire eserekari yaye nigo ebegete emeroberio y'ogoikerania obokoreri obuya ase abananchi ase atebire esiasa chi'obochori tichirenta okobagana egati y'Abakenya. People are in a panic, I don't know. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Yes. Si namna hiyo? Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. Yes. So relax. Because if we don't reconcile, if we don't take political competition as a brotherly exercise enshrined in our own constitution, we just compete as brothers and sisters. Omorai bw'ense nigo agenderete koboria abarai ba gesiasa gotabeka ogosemeria ase oborai bogocha ase chikura chinene ase obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na gatano kabere ase ere omonyene atebire nigo atigeire abakenya bakore ogochora kwa abarai baria batagete chingaki echio chigoika. Hii nchi iko sawa, tasonga mbele, Kenya itafaulu, we will succeed and we are a great nation, good people. If I had an option and I was given a chance which nationality to be born, I would want to be born a Kenyan. All of us in the political class understand and appreciate that our political competition should never be enmity. And therefore, what is important is that we do what God wants us to do. After praying, after fasting, after expressing our faith in the various facets, let us do what God wants us to do. Omorai bw'ense nigo boigo aorokirie ogoichana kwaye kobwatekana nomorero oyio osamba chinyomba chi'oboraro chi'esukuru y'abaiseke ya Utumishi ime ya Gilgil ekaunti ya Nakuru ase abaorokigwa abange bakageire gosiria amagima abo abande gotigerwa chingoma. Ase ujumbe yaye ase emitandao Ruto nigo atebire egekora ekio nigo kere ekiogoichania ekio kiairire amaroro y'ense y'ekegori egeke. Even for this situation and even for this school, everlasting Jehovah God. And Lord, we continue to cover our children with the blood of Jesus. Koripoteria egetaseni gi'ensoko, erieta riane Debora Mwenesi. Omoriki omonene ase wizara y'obochenu Mary Muthoni nigo aereire okobwaterana n'eserekari obosio bw'okweroberia ase ogwateka kw'oborwaire bwa Ebola. Koreng'ana na Mary Muthoni nigo bagendererete kobwaterana ne chinse chinde buna USA ase okobeka ensemo baria baratoke noborwaire obwo babe bagokonyerwa aroro. Nonye nabo nigo aenekia goikera bono iga Ense ya Kenya teranyora onde obwate oborwaire obwo kobwatikana noboringoria bwabo gokorekana bwango iga. As at yesterday, we do not have any confirmed case in Kenya. Yes, we have had samples, we have taken them to the laboratories, the designated laboratories, because not all laboratories have the capacity to do that. And uh, we remain at risk of the disease importation, so let's all be careful. If you don't have an urgent travel in those countries, why do you have to go? Kaa hapa. Then uh, um, we have also mapped out the high-risk areas, you know, eh, in our country. But we, we are continuing to screen people, travelers, more than 55,000 travelers have been screened. Um, we do not have any traveler in isolation as at now. We do not have any traveler who has been uh, taken on referral. We have our rapid response teams on the ground 24 7, 24 hours on standby also, just in case there is any call. I, I want to say that um, international collaborations happen every other day. And uh, when there is a discussion around having an isolation center in Kenya, it's not a bad thing, really. And it's a discussion. Because emergence of diseases and reemerging of diseases will keep recurring every other time. Really, as a country, we must be ready. And these are not strange things. Even during COVID, we had isolation centers in our country. Even the counties are supposed to have isolation centers. Today, we, we are at risk because of Ebola. If we have it here in our country, what happens? We will need isolation centers. We are, are also very deliberate on long-term investments in terms of health systems, public health surveillance, and workforce development. And notably, Kenya health professionals previously, we have supported other countries in the response, and especially during um, Ebola outbreak in West Africa between 2014 and 2016, we had to send our healthcare workforce to go and assist them. Ababwatani b'ekiama gia Jubilee nigo besokire na kogikeria obokoreri bw'omorai bw'ense Dr. William Ruto anene ase chiwizara ao okwana nigo bamochia okorenta ogw'esukari etari eng'ikeranu nabo iga amaguta aywo atari amaya ase obotumiki bwa mwanyabanto nonya nabo nigo bamochia egati y'abarai ba UDA abo bakorama omorai bw'ense omokoro Uhuru Kenyatta na koenekia buna nigo babeire bagosinywa na emeremo yabo. Agriculture? Let us talk. Under William Ruto, Kenya recorded the poisonous sugar scandal, sugar laced with chemicals that endangered millions of lives. Your administration sat on it, protected cartels, and dared Kenyans to complain. That is not revival. That is attempted mass poisoning. You want to talk about edible oils? Kenyans have not forgotten the poisoned cooking oil, recycling cartels you licensed and protected. Instead of protecting public health, your ministry looked away while cancer-causing oils were repackaged for poor families. That is your agricultural achievement, Mr. William Ruto. You dare to lecture anyone on healthcare? Today, under your watch, patients are dying because they cannot access dialysis. Mothers bleed to death due to lack of blood transfusions. Striking doctors were met with police brutality, not dialogue. The Social Health Authority is a shambolic, collapsing pyramid scheme that has left millions of Kenyans without cover. You inherited NHIF with problems, and you created a corpse disguised as uni universal health coverage. Mr. President William Ruto, when Uhuru gave you power, the university students were in classes. You introduced a funding model called, a new funding model for the university students. It has increased school fees, and now students are in the streets because they are unable to pay school fees for their university studies. Mr. William Ruto, when our party leader handed power to you, Rex Masai was alive. Brian Odhiambo was alive. So, and right now they are dead. Abanto baria ba UDA bagochecheria omweshimiwa oito president yaito nini Uhuru Muigai Kenyatta, mbatebi iga, amatuko aino taiyo ense eye ase eng'encho inwe mwaeirwe egasi, na egasi mwaetwe mokorere abananchi egasi. Egasi yabasinyire, egento getigarete nokogenda nyomba because egento more mokonya kobwatera chigoti neri goteba ng'aki Uhuru nere okobarwania, Uhuru nere okobarwania, bono Uhuru nere obeire omorengari. Mwanche omoria goikera iga abwo, nongoikera omoerio bw'okomorikera amang'ana amaya ase obotuko bwa rero, ngokoganeria obotuko bore obuya kegima nche nkorokwa Kerubo Frida, nigo twabwatana ere Barnabas Ondari, Kelvin Mogoi, Misef, naboigo Deborah Kerubo ase okoenekia buna chibicha na eriogi riagoikera ase ore ase enchera ya bene.